Alors, mesdames et messieurs, bonjour sur ce footballistique fondamental, vital, chocolaté de la paix du monde. Pour cette édition 2023-2024, nous avons à l'affiche ce soir deux grandes et rocambolesques formations, à savoir la terminale sociale face à la 12e année. Alors, toujours dans la surface de réparation, Yekuma qui a toujours la balle sous le crampon. Yekuma pour qui ? Pour El Moha. El Moha toujours, attention, il essaie de dribbler son adversaire. El Moha, un joueur pas comme les autres. Une pépite qui part au bout de ses idées. Alors, El Moha depuis le Sénégal, qu'est-ce qu'il va faire ? Il essaie de dribbler ses protagonistes. Et c'est parti finalement, le référé central qui siffle un but profitable pour cette formation de El Moha et en faveur de El Moha. Mi haalanta sukaaɓe ɓen fow, wonɓe la Guinée, wonɓe ailleurs, c'est de leur demander de mettre le cœur dans tout ce qu'ils font. On tigi ko watta wo, ko ya hoolo taw Allahu lanɗon. Ko watta wo taw, ko ya wattu, ko ya waɗu sérieux e mum. Ko watta wo, ko ya hoolo taw hoore ma. Donc mi haalanta ɓe ko ɓe hoolo hoore maɓɓe, d'avoir confiance en leur rêve et d'aller au bout. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe ndaarooɓe Kulfital. Haray men salmini on, men jarni on. Onon no anndirɗon non, hiɗen ka émission meɗen Tintidal. Hannde non Kulfital no hewti ka o jaajiraawo meɗen inneteeɗo Ama Ba, mo vidéo mo lollini ni ka weeyo. Hara hiɗen hewti ka maɓɓe ga hannde fii yen ɓe tintidu, yewten ka konguɗi e seeɗaaji. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Hannde ne wonɓe on ndaarɓe ɓen ko ono woni honɓe? Min ko Ama Ba, élève de la 12e année au groupe scolaire Bademba Fofana. Ok, ɗum waawi min yewtude ko honno o vidéo mo yaltuɗo ɗe balɗe ka weeyo, ko honno ɗum woniri? E vidéo on, ɓay no fuɗɗorto non taw hari mi waɗay o reportage, petit journal ka l'école gila ko mon troisième année. Maintenant reportage foot on mi fuɗɗi neuvième année. O vidéo wonɗo ɗo viral ko vidéo banal filmira e filmaɗo. Ko goreejo an filmi lan haala waɗde reportage football. Jooni non o lanci ka réseaux sociaux ji woni viral. Donc yimɓe ɓen republie ɓe repartage ko non waɗiri. Har ɗon annduno fii on ɗon vidéo ka hari on anndaa fii makko? Har lan annduno fii vidéo on, kono hari mi anndaa ko on ɗon ampleur vidéo on ƴetteno. Parce que ko anndingol on, na ɗum ɗon tun mi watta, na ɗin siga, na football on tun mi watta. Mi waɗa animation, mi waɗa publicité ji, mi waɗa hay kermesse ji. Donc on ɗon vidéo, ça m'avait étonné parce que déjà, il y a des vidéos sur lesquelles j'avais travaillé beaucoup plus. Donc hari vidéo mi banalise mo complètement. Ɓaawo ɗon vidéo woni ko yalti, innde mo wooɗaama moƴƴo moƴƴa. Ko honno wa'irno ɗon? Bon, hari lan welti, hari j'étais un peu choquée aussi, étonnée parce que vidéo kun, franchement, mi hoolanooki yahayno haa ko yehi ɗon. Kono ɓay Alla ko lanɗo, min no gasa ko Allaahu lanɗo. Mi anndaa ko honno ɓeynguure mon nden jaɓɓitori on ɗon ampleur. Hari ɓe welti fota non. Yumma an hari no welti, jaajiraaɓe an ɓen, miññiraaɓe an ɓen, goreeɓe an ɓen. Hari fow no welti fota non. Hari ɓe juulana lan, ɓe welti no moƴƴa non. Ko honno fuɗɗorɗon ɗum ɗon, o reportage ballon? O reportage ballon, c'est à travers une personne du nom de Sekou Ahmed. Hari mo ka l'école amen Prospérité. Donc, ɗon mi fuɗɗi o reportage ballon, grâce à Sekou Ahmed déjà. Donc, hari o ɓadinayno lan ka terrain makko. Si mi waɗde reportage on, o ɓanna lan. En parlant au fur et à mesure, min kadi hari o ɓannay lan. Et puis, il y a pas mal de gens aussi qui m'inspiraient, tels que le consultant Habib Beye, par exemple, cadre footballistique. Habib Beye m'inspirait beaucoup. Ok. Ka saayo feƴƴuɗo woni hay ko ministre on wirni on ka makko. Mi anndaa ko honno wonnoo ko waɗude ɗum si o yewtide fii projet ji. Bon, ministre on nodduno lan, o werni lan. Il m'avait très bien accueilli. Et pour le reste, bon, c'est à venir, hein. Le mieux reste à venir. Je n'ai pas à me pronostiquer là-dessus. Je préfère m'abstenir. Mi anndaa ko honno woni huulannde mon nden fii yeeso, honno woni ambition ji mon ɗin? Bon, fii yeeso ambition ji an ɗin, je veux tout d'abord m'expanser. Sago an, c'est de me surpasser, aller jusqu'au bout de mes rêves. Et voilà, s'il faut même faire des études supérieures, ko ɗum non woni projet ji an ɗin. Voilà. Ok. Ɓaynti mi anndaa ko honno wawɗon ni gila oo ɗoo vidéo waɗi, ɗii ɗoo vidéo ji yalti, buy anndi on. Si on yalti ma ndaara kon wawɗon, si woɓɓe yi'ay on inna ko Ama Ba ni, kaa ko honno? Yimɓe buy si mi yalti ɓe yi'ay lan ɓe inna ko Ama Ba ni. La plupart du temps, woɓɓe haa ɓe félicitay lan, woɓɓe ɓe encouragay lan. Donc, il y a beaucoup. Mi yaltata kan ɗoo haa mi naata hara tierce de personne inna lan ko Ama Ba ni, maa ɗum hara ɓe inna, je connais la fille là. Gila ɗum ɗoo yalti, woni buy ɓayntin kadi yiɗuɓe on moƴƴa moƴƴa, ko ɗum marɗon ko hollon? Ko mi holla ɓe ko remerciegol ɓe taw, parce que ƴettugol temps, ndaarugol vidéo ɗimmo ma, maa ɗum ƴettugol tan commentaire publia. Ɗum ɗon déjà c'est un acte vraiment humaniste. Donc mi remercie ɓe taw. Mi remercie jamaa Lagine on fow, mi remercie wonɓe lan fow e ndarude. Wonɓe Lagine, wonɓe ailleurs, wonɓe dans les pays limitrophes. Mi remercie ɓe parce que vraiment c'est un acte symbolique et je leur en serai éternellement reconnaissante. Mbaa si ɗum hawndira e satteedeeji, ko yowondiri e on commentaire ballon goɗɗo? Ɗum anndi alaa ko golle hoyɗe alaa. Donc commentaire football on hoyaa, hoyaa fes. Kono si a hiɗi huunde, a waɗay no hoyra. Ɓay ko Allaahu Lanɗo on jokkiri aaden woo, ɗon on hoyay si Alla jaɓi. Donc c'est un peu ça, c'était une question d'amour, de passion. Donc c'est ce qui m'a poussée à aller de l'avant. Et même s'il y a des difficultés, là où la volonté est grande, la difficulté diminue. Ko honno fuɗɗorɗon e ko honno waɗi haa fuɗɗiɗon? Bon, déjà, har lan yiɗi tout ce qui est média, tout ce qui est communication. Ɓay ko mi wonno hay troisième année, mi fuɗɗi petit journal ka l'école. Donc ça m'avait vraiment plu déjà, tout ce qui est parole, prise de parole. Parce que hari ko mi fanɗuno ɓen nano wala haali. Donc min kadi haala kan, har lan hiɗuno moƴƴa. Déjà, j'étais déjà située parce que je m'inspirais de pas mal de personnes. Ko honno faalɗon wongol janngo? Ko journaliste jo, si Alla jaɓi. Min non, si ɗon waawi waɗangol documentaire on raɓɓiɗo, ɓe kala ɓe ɗo siti hito mo ngon nangi moƴƴa. Ɗo, ok, y a pas de souci. Hito ngon si no nangi, mais j'essaie de faire un effort. Alors, mesdames et messieurs, bonjour sur ce footballistique fondamental, vital, chocolaté de la paix du monde. Pour cette édition 2023-2024, nous avons à l'affiche ce soir deux grandes et rocambolesques formations, à savoir la terminale sociale face à la 12e année. Alors, toujours dans la surface de réparation, Yekuma qui a toujours la balle sous le crampon. Yekuma pour qui ? Pour El Moha. El Moha toujours, attention, il essaie de dribbler son adversaire. El Moha, un joueur pas comme les autres. Une pépite qui part au bout de ses idées. Alors, El Moha depuis le Sénégal, qu'est-ce qu'il va faire ? Il essaie de dribbler ses protagonistes. Et c'est parti finalement, le référé central qui siffle un but profitable pour cette formation de El Moha et en faveur de El Moha. Inchallah. Mi anndaa ko honno waawirɗon si no woodi e wonɓe on encadré ka l'école ɓe wondiri e ɗum ɗon. Bon, yimɓe ɓen no, je suis déjà encadrée. Encadreur ɓen ɓen ka l'école, ɓe welti, ils sont fiers. Parce que après tout, comme yaari wo, c'est Bademba Fofana, c'est mon école, c'est Bademba Fofana qui gagne, c'est la Guinée qui gagne. Donc ils sont vraiment contents. Quand on prend par exemple Monsieur Kourouma, Mr Condé, celui qui apparaît toujours dans la vidéo, beaucoup plein de personnes au niveau de mes amis. Quand on prend par exemple Aïcha Touré, Mariam Star, Bango Dieng, je ne finirai pas de citer. Donc, encadreur ɓen ɓen, hiɓe welti, voilà. Donc, tout le monde. Et mon manager aussi, Ramatoulaye Monsaré. Donc, tout le monde est content. Sans oublier mon frère Mohamed Doba. Honjo filmunooɗon o vidéo waɗuɗo haa annda ɗo moƴƴa moƴƴa? Kan kadi hari o anndaano so publié ɗum non wonirayno ni viral. Mi anndaa kan kadi ɓawto ɗum ɗo wonde viral ko honno o wa'uno. Bon, jiwo filmu ɗon vidéo ko Aïcha Touré o innetee, ko goreejo an, ɗimmoojo an, e weldiijo an. Donc, hari mo weltino moƴƴa parce que ko mi yaari taw, elle me soutient depuis le début, elle m'encourage, elle ne cesse pas de me rappeler qu'on doit réussir à deux. Donc, elle n'était pas étonnée, elle était plutôt fière parce que c'est non seulement une réussite pour moi, mais aussi pour elle, parce qu'on se disait toujours que elle et moi contre le monde entier. Donc, pour ceux qui ne le savent pas, c'est une information. Mi anndaa ko no marɗon ko message on no marɗon ko haala non kala suka, foti jiwo, foti gorko, tawɗo no aƴƴani, no waawi waɗugol huunde, kono hara woti no waɗde mema itta, ko no marɗon ko. Ko mi haalanta sukaaɓe ɓen fow, wonɓe la Guinée, wonɓe ailleurs, c'est de leur demander de mettre le cœur dans tout ce qu'ils font. On tigi ko watta wo, ko ya hoolo taw Allaahu Lanɗo on. Ko watta wo taw, ko ya wattu, ko ya waɗu sérieux e mum. Ko watta wo, ko ya hoolo taw hoore ma. Donc, mi haalanta ɓe ko ɓe hoolo hoore maɓɓe, d'avoir confiance en leur rêve et d'aller au bout. Mi anndaa ko honto woni ka Ama Ba en, e si Ama Ba no jomba. Mi anndaa ɗum. Ama Ba jombaaka. Voilà, donc c'est ça. Ko honto e ka meɗen? Ko Pita. Honto e Pita? Maasi. Haray kumpital weltanike on. Awa, on jaaraama. Haɗo may ko faatuɗon ɓeydude? Alaa ko mi ɓeydoto, ko remerciugol kumpital. Ɓay en fow ɗon anndi ko radio kelɗuɗo. Donc, je vous remercie aussi kumpital. On jaaraama.